Baengh orn nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh Fun Channel zorc yietc caux zungv mienh muoz-doic. Hnamv daaih mienh muoz-doic mbuo dauh dauh baengh orn yiem longx nyei orqc. Yie mbuo yaac yiem longx nyei. Ih hnoi maaih kuv ziangh hoc mienh muoz-doic aqv, cuotv daaih caux mienh muoz-doic mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou naaiv. Camv hnoi deix mv duqv cuotv daaih caux mienh muoz-doic mbuo hoqc Ging-Sou aqv. Ih hnoi se ziangh hoc longx, duqv cuotv daaih caux mienh muoz-doic mbuo juangc hoqc Ging-Sou naaiv mienh muoz-doic. Mbenc ziangx mbuo Ging-Sou, ih hnoi mbuo hoqc taux Lomaa da'cietv zaang oc. Mbenc mbuo Ging-Sou, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv koi daaih juangc jienv hoqc, juangc jienv caux Ziouv gorngv waac. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh oc, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou aqv. Mbuo se maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc dauh fin-saeng, mbuo nyei fin-saeng se dongh Singx Lingh. Mbuo se maaih nduqc dauh Tin-Hungh, zorqv cuotv dauh Tin-Hungh, mbuo yaac maiv maaih ganh dauh. Mbuo caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong liuz, bun mbuo haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, bun naaiv deix waac zaangc buangv mouz dauh mienh hnyouv aqv. Mienh muoz-doic, taan sou maaih taan peux taan dorngc, ginv longc zuqc deix oc. Haaix joux doqc daaih maiv jauv, doqc maiv junv wuov deix yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov mienh muoz-doic mbuo guangc zuiz. Maiv zeiz gorngv yie haih njaaux mienh muoz-doic, maiv zeiz, yie oix zuqc hoqc, oix zuqc hiuv. Yie oix zuqc caux Ziouv gorngv waac jiu tong camv nyei, mv baac laengz zingh mienh muoz-doic mbuo zorqv yietv ziangh hoc daaih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Hnangv naaic mienh muoz-doic, meih mbuo maiv dungx la'kuqv zatv like, zatv share, zatv subscribe cuotv mingh bun mienh muoz-doic mbuo. Maaih deix maiv zeiz caux yie zoux guanh, caux meih mbuo zoux guanh zoux doic wuov deix yaac bun ninh mbuo haih maaih ziangh hoc haih duqv daaih caux mbuo juangc hoqc Ging-Sou yiem naaiv, bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou aqv, yaac bun deix Ging-Sou aqv orn duqv ninh hnyouv, haih tengx ninh zorqv duqv cuotv ninh you-nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh, bun mbuo lomh nzoih yietc zungv dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic jiex naaiv daaih mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc taux Ging-Sou, mbuo hoqc bieqc naaiv Lomaa da'cietv zaang oc. Lomaa Sou da'cietv zaang domh nzaangc gorngv, longc dorng jaa nyei jauv zoux waac-beiv. Naaiv se ninh domh nzaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux torngv Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Lomaa da'cietv zaang da'yietv yiemc. Gorx-youz aac, naaiv deix waac yie caux hiuv leiz-latc nyei mienh gorngv. Meih mbuo maiv hiuv fai? Leiz-latc gunv mienh se dongh mienh ziangh jienv nyei ziangh hoc hnangv. Lomaa da'cietv zaang da'nyeic yiemc. Hnangv m'sieqv dorn longc jienv nqox nor, nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv jienv. Mv baac se gorngv nqox daic, auv ziouc leih ndutv, maiv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv aqv. Lomaa da'cietv zaang da'faam yiemc. Hnangv naaic, nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc auv mingh longc ganh dauh m'jangc dorn, ninh ziouc duqv hienx nqox nyei mengh dauh. Mv baac se gorngv ninh nyei nqox daic mi'aqv nor, dorng jaa nyei leiz ziouc maiv gunv wuov dauh auv aqv. Ninh aengx mingh caux ganh dauh dorng jaa yaac maiv funx hienx nqox. Lomaa da'cietv zaang da'feix yiemc. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo yaac hnangv naaic. Meih mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, leiz-latc gunv maiv duqv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo juangc Giduc nyei sin. Ih zanc meih mbuo benx ganh dauh Ziouv nyei mienh, dongh daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Giduc nyei mienh. weic zoux longx fu-sux Tin-Hungh. Lomaa da'7 zaang da'5 yiemc. Dongh mbuo corc maaih baamz zuiz nyei fiem-fingx gunv jienv mbuo wuov zanc, leiz latc yaac daux zuqc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo baamz zuiz. Mbuo zoux nyei yietc zungv ziouc bun mbuo zuqc daic. Lomaa da'7 zaang da'6 yiemc. Mv baac ih zanc mbuo leih ndutv leiz latc mi'aqv. Mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, maiv maaih leiz latc gunv jienv hnangv zinh ndaangc gunv mbuo wuov nor. Mbuo ih zanc maiv longc fiev jienv wuov deix loz-leiz latc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo longc Singx Lingh nyei leiz fu-sux Tin-Hungh. Domh nzaangc, leiz latc bun mienh hiuv duqv zuiz naaiv domh nzaangc. Lomaa da'7 zaang da'7 yiemc. Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Leiz latc ganh baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Mv baac se gorngv maiv zeiz weic leiz latc, yie maiv hiuv duqv haaix nyungc benx zuiz. Se gorngv leiz latc maiv gorngv, maiv dungx mauv ga'naaiv, yie ziouc maiv hiuv duqv mauv ga'naaiv hnangv haaix nor. Lomaa da'7 zaang da'8 yiemc. Zuiz bangc leiz latc zoux gorn lorz qangx bun yie mauv naaiv mauv wuov. Se gorngv maiv maaih leiz latc, zuiz ziouc daic mi'aqv. Lomaa da'7 zaang da'9 yiemc. Yie zinh ndaangc ziangh jienv maiv gaengh maaih leiz latc gunv yie. Mv baac nqa'haav leiz latc daaih, zuiz ziouc benx daaih, yie yaac daic mi'aqv. Lomaa da'7 zaang da'10 yiemc. Leiz latc horpc zuqc bun mienh ziangh jienv, daaux nzuonx leiz latc bun yie zuqc daic. Lomaa da'7 zaang 11 yiemc. Weic zuqc zuiz lorz qangx bun leiz latc nduov yie, zuiz ziouc longc leiz latc daix yie. Lomaa da'7 zaang 12 yiemc. Hnangv naaic, leiz latc se cing-nzengc nyei. Leiz latc nyei diuh diuh leiz yaac cing-nzengc nyei, baengh fim nyei, longx nyei. Lomaa da'7 zaang 13 yiemc. Wuov nyungc, se gorngv leiz latc longx nyei, leiz latc haih bun yie daic fai? Zungv maiv zeiz. Bun yie daic se dongh zuiz. Zuiz longc longx nyei ga'naaiv bun yie zuqc daic, weic bun yie hiuv duqv zuiz za'gengh hnangv haaix nor. Hnangv naaic, leiz latc mbuo hiuv duqv zuiz se waaic taux daauh aqv. Domh nzaangc, mienh maaih i diuc hnyouv. Naaiv se domh nzaangc. Lomaa da'7 zaang 14 yiemc. Mbuo hiuv duqv leiz latc se yiem Tin-Hungh daaih, mv baac yie zoux baamh mienh zuqc maaic tengx zuiz zoux nouh gauv. Lomaa da'7 zaang 15 yiemc. Yie ganh zoux nyei, yie maiv mengh baeqc, weic zuqc yie oix zoux nyei, yie yaac maiv zoux. Daaux nzuonx zoux dongh yie nzorng nyei. Lomaa da'7 zaang 16 yiemc. Dongh yie zoux liuz yie maiv oix zoux nyei sic, yie ziouc laengz leiz latc se longx nyei. Lomaa da'7 7 zaang 17 yiemc. Hnangv naaic, maiv zeiz yie ganh zoux, se dongh yiem yie nyei hnyouv wuov deix zuiz zoux. Lomaa da'7 zaang 18 yiemc. Yie hiuv duqv yiem yie baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie gengh oix zoux longx nyei yaac maiv haih zoux. Lomaa da'7 zaang 19 yiemc. Yie oix zoux nyei kuv sic yie yaac maiv zoux. Mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic yie corc zoux jienv mingh. Lomaa da'7 zaang 20 yiemc. Se gorngv yie zoux dongh yie maiv oix zoux nyei sic, se maiv zeiz yie ganh zoux, dongh yiem yie gu'nyuoz Lomaa nyei zuiz zoux. Hnangv naaic, yie buatc maaih nyungc leiz cuotv daaih. Yie jiex hnyouv oix zoux longx, kungx haiz zoux cuotv orqv nyei sic hnangv. Lomaa da'7 zaang 22 yiemc. Yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz yie a'hneiv haic Tin-Hungh nyei leiz. Lomaa da'7 zaang 23 yiemc. Mv baac yiem yie nyei sin maaih ganh nyungc leiz. Naaiv nyungc leiz aengx caux yie nyei hnyouv a'hneiv wuov nyungc leiz mborqv jaax. Hnangv naaic, yiem yie nyei sin bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz ziouc hingh yie, gunv jienv yie aqv. Lomaa da'7 zaang 24 yiemc. Aav, yie za'gengh kouv haic aqv. Haaix dauh haih njoux yie leih ndutv naaiv haih zuqc daic nyei sin? Lomaa da'7 zaang 25 yiemc. Zongc zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc njoux cuotv yie. Wuov nyungc, yiem yie nyei hnyouv yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux. Mv baac yie ziux baamh mienh nyei hnyouv zoux kungx gan bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh. Lomaa da'7 zaang mbuo doqc nzengc njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih bun mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Lomaa Sou da'7 zaang mbuo doqc nzengc njiec mbuo naaiv. A'hneiv haic, mbuo maaih naaiv norm qangx cuotv daaih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv orqc, bun mbuo juangc jienv hoqc liuz, bun mbuo haiz liuz caux Ziouv gorngv liuz aqv, caux Ziouv jiu tong liuz, joux joux Ziouv nyei Ging-Sou aqv, zaangh buangv mouz dauh mienh hnyouv, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei leiz-latc, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv, bun mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Maiv dungx la'kuqv zatv like, zatv share, zatv subscribe, zatv wuov share, zatv subscribe hietv jienv bun ninh mbuo zatv share camv deix. Bun dongh hnangv yie gorngv maiv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic, mbuo share zungv bun ninh duqv haiz, duqv maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, mbuo duqv haiz liuz naaiv Ging-Sou waac yaac bun deix Ging-Sou waac haih orn duqv ninh mbuo hnyouv, haih tengx ninh mbuo zorqv duqv cuotv ninh you nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh, bun ninh mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Hnangv yie gorngv wuov ginv longc zuqc deix, gorngv waac maaih deix lorngh dorngh dorngc oc, ginv longc zuqc deix. Doqc sou nziex maaih doqc pioux doqc dorngc la'haaix, ginv longc zuqc deix hnangv oc. Yaac maiv zeiz yie haih cuotv daaih njaaux mienh muoz-doic oc. Yie yaac zuqc qiemx caux Ziouv gorngv waac jiu tong camv nyei, yie mau, yie dauh zuiz-mienh, yie maiv qaqv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic guangc jienv meih mbuo ziangh hoc cuotv daaih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv bun mbuo hoqc liuz Ziouv nyei kuv fienx caux Ziouv gorngv liuz waac caux Ziouv jiu tong liuz bun mbuo dauh dauh zipv duqv Ziouv nyei qaqv, zipv duqv Ziouv nyei baengh orn, zipv duqv Ziouv nyei hatc maaz, bun Ziouv nyei Ging-Sou waac bieqc mingh zaangh buangv mouz dauh mienh hnyouv. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Nqa'haav laai naaiv mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Mbuo nyei fin-saeng se dongh Singx Lingh, mbuo maaih nduqc dauh fin-saeng, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv orqc. Zorqv cuotv liuz mbuo dauh fin-saeng, dauh Singx Lingh, dauh Tin-Hungh, mbuo maiv ganh dauh orqc, mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv yie gorngv wuov ginv longc zuqc wuov deix, yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh naaiv oc. Buangh meih mbuo yiem da'nyeic kangv oc, mienh muoz-doic aac. Bun meih mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh baengh orn nyei. Yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn.